Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Coba. Cek, cek, cek. Cek, cek, mic. Cek, cek, mic. Tes, satu, dua. Tes. Tes, tes. Satu. Hah? Itu dua lagi. Ini. Tes, satu, dua. Tes, tes, tes. Tes. Tes, tes. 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 Tes, satu, tes, satu, dua. Tes, tes. Tes, satu, dua. Tes, tes. Tes. Satu. Cek, cek. Dua kali, dua kali. Cek, cek. Cek. Bang Aga masuk nggak? Bang Haga masuk nggak? sibenaken kebaktinta, mari siban saat teduh sa kentesa, saat teduh mulai. Saat teduh ngudung. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 163, bagian ayat 1. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas erpagi-pagi enda, Bapa, kami perpulungen GBKP Runggun Sitelu Sada reh ngadap ngataken bujur man baNdu. Kerna Kam lalap si natang-natang kegeluhen kami, maka banci kami lit i bas kesehaten. Enggo kerina jematNdu pulung i bas gereja enda, Bapa, lako ngikuti kebaktian kami. Terlebih-lebih pe bage ka pe kade-kade kami si i rumah kerinana. Maka radu ras kari kami kerina megiken kataNdu si ibabai pendeta kami. E maka pengasupNdu kami, berekenNdu Roh Kudus si nampati kami kerinana, i bas multimedia, organis, song leader kerina bage pe si liturgi, Bapa. Bage pe si muat kolekte ras kerina si njaga pintu arah lebe si ngalo-ngalo, gelah sikap kami megiken kataNdu. Bujur Tuhan, enda toto sembah kami erpagi-pagi enda, isehken kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta. Minggu tanggal 13 Februari 2022, si maba khotbah bas kebaktinta, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh. Peliturgi Pertua Ruslan Surbakti. E maka untuk Minggu tanggal 20 Februari 2022, si maba khotbah Pendeta Luther Efrata Tarigan, STh, enda Depok Lenteng Agung nari. Peliturgi Pertua Urat Depari. Kerina perpulungen jabu-jabu. Mulai minggu enda nari. kita i bas persembahen-persembahen. Sektor Narogong, tadi, sektor Rawalembu, keluarga pertua Bapak Ayu Bangun. Sektor Tanjung Benteng Sada, keluarga Nande Salo Tarigan. Sektor Tanjung Benteng Dua, keluarga Bapak Ian. PA Mamre, Narogong, untuk tuan rumah si reh, Bapa Jelin Sembiring, Rawalembu, Diaken Bapa Vini Sinuraya, Bojong Menteng Sada, Bapa Ari Purba, Bojong Menteng Dua, Setia Lembeng. PA Saitun. I bas tanggal 14 Februari 2022, ilakoken kunjungen kasih doa bersama man keluarga si sakit bage pe si pemulihen, enda ilakoken secara Klasis Bekasi Denpasar. Man banta Saitun gelah banci siikuti. Via Zoom. Kategorial KAKR. Sermon guru KAKR ilakoken wari Minggu, tanggal 20 Februari 2022, ibabai Pertua Jesaya Bangun, jam 8 berngi secara Zoom. Kategorial Permata, PA Permata, Permata si telu sada wari Minggu enda, tanggal 10/3/2022, jam 1.30 via Zoom, ibabai pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting. Peridin anak kitik akan dilaksanakan pada tanggal 27 Februari 2022. E maka man banta orang tua, mari sidaftarken anak-anakta. Si enggo ndaftar lit empat kalak, Gibran, Cesa, Alisa, Furipi. Katekisasi akan dilaksanakan pada bulan Maret 2022, e maka man banta orang tua, mari sidaftarken anak-anakta si berusia minimal 15 tahun, si enggo ndaftar dua kalak, Nathan Bangun, Joshua Marben Pepayona Depari. Bidang diakonia. Fase irawat turang seninanta, Siana Beru Limbeng, Permata Bojong Menteng Dua, i Rumah Sakit Primaya Hospital Barat, kamar 370. Mari rudas kerina kita notoken maka turang seninanta lampas madan. Peduaken paksa irawat turang seninanta keluarga Nora Nande Brian Ginting i RSUD Bekasi. Depe mari ras-ras kita notoken gelah lampas madan turang seninanta enda. Runggun Klasis Moderamen berita peempatken, erkiteken penyebaran virus Omikron i daerahta sangat tinggi, e maka kerina kegiatan-kegiatan ras PA-PA silakoken secara Zoom meeting. Pelimaken, persembahan ku lebe guna kas panitia pembangunan i bas kebaktian Minggu 6 Februari 2022 lit buena 984 ribu. Man kerina pengurus PJJ das kategorial, maka ngelaporken kegiatenna i bas evaluasi tahun 2021. Isahken kari sebelum tanggal 27 Maret 2022. Bage pe man kerina bendahara-bendahara, panitia kerja rani, ras si debanna, sehkenndu laporenndu man runggun, maka kari tim verifikasi banci erdahin. Enda si melonna tanggal 13 Februari 2022, wari Minggu enda. Musyawarah ngawan akan dilaksanakan tanggal 27 Maret 2022. Runggun ngataken selamat ulang tahun man kam i bas ketubuhen Februari. Andre Surbakti, Ius Ephraim Barus, Febri Beru Ginting, Tana Deniko Ginting, Ari Febianto Purba, Jeffrey Pardosi. Bage pe selamat ulang tahun perjabun keluarga Bapak Delila Ginting. Ras-ras kita ngucapken selamat ulang tahun man kade-kadenta enda. Si bare momo i bas minggunta enda, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari pepitupuluhken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna ngingetken masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percubanna. E maka, marilah kita muji ras mperbadiaken Dibata i bas kebaktinta minggu enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban i bas kegeluhenta. Mari ras-ras kita kerina tedis. Sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 163 ayat 2 kari ras pelimaken. bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben nggeluh. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap guru Undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe, kelengilah temanndu manusia, bagi kam ngkelengi badanndu." Lukas 10 ayat 27. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 399, bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden Ia. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah, puji gelarNa si badia. Berita kerna keleng ate Tuhan, perpulungen banci kam kundul. Mari siperdiateken kerna responsorianta. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka, gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si enda ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Kam me Dibata si meteruk ukur. Ya, Kam ngukurken dirindu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 395, bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca sidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggengenta i bas ngikutken Jesus si bengketi paksa teneng. Mari siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi bibiri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami, Lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, dingen pegegehi kita alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 436 bagin si pemena ras si peduaken. Akuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tubuhku gejap mbue dosangku, meruan nari kal pergeluhku. Aku amin atendu aku, sasapken dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, gelah tetap jinggangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah e aku. Dosa lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Aku amin atendu aku, sasapken dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, gelah tetap jinggangku. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Peridilah bandu maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Jesaya 1 ayat 16 seh 19. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 269 bagin si pemena ras si peteluken. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Matius 4 ayat 23 seh 25, enda kari ibacaken kami jenda nari man banta kerina. Matius 4 ayat 23 seh 25, bagenda nina Kata Dibata. Jesus ngajar, erkhotbah dingen pepalem kalak si penakiten. Isiari Jesus kerina daerah Galilea, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton dingen iberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Surga. IpepalemNa kerina penakit bage pe si mesui i bas daging kalak e nari. Perbahanen Jesus e mbar beritana ku belang-belang negeri Siria, seh maka nterem kalak ndahi Jesus. Itaruhken kalak man baNa kerina si penakiten. Erbage-bage penakit kalak si reh e, lit si setanen, lit si tabun, janah lit si pang-pangen, kerina ipepalem Jesus. E maka nterem kal kalak si ngikut-ngikut Jesus, lit i Galilea nari, i Dekapolis nari, i Jerusalem nari, i Judea nari, bage pe i daerah lepar Lau Jordan nari. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ertoto kita. Bapa si dem alu keleng ate, genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu. Pengasuplah kami kerina, Tuhan. Ndengkehken kataNdu alu mehuli. Peteneng ukur kami. Bereken kepentaren, seh maka ngasup kami ngangkai kataNdu enda. Rikut pe ilakoken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu alu mehuli, nehken kataNdu tangkas man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami sikap guna ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Ya. Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerina ari. Ya, itu yang menjadi doa dan pengharapan kita setiap hari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata sisehken man banta kerina wari si sendah. I bas kitab Jeremia, Jeremia 17 ayat 5 seh ayat 10, kita si diberu ngogeken ayat pelimaken, kam kari si dilaki ngogeken ayat peenemken, bage seterusna seh ayat pe-10-ken. Jeremia 17 ayat 5 seh ayat 10. Mari kita si diberu pemena ngogekenca. Lembaga Alkitab Indonesia erbahan judul i jenda erbage-bage perkatan. Mari siogeken. Nina Tuhan, "Kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina." Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ise ngasup ngantusisa pusuh manusia? La lit si deban bali ras pusuh manusia penipuna. Mekeleksa guna ipepalem. Terjeng jenda ogenta Jeremia 17 ayat 5 seh ayat 10, alu tema Kata Dibata, sisehken man banta kerina, ernalem man Tuhan, ndatken pasu-pasu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, anak-anak kami Permata khususnya, me tandaindu Wani. Wani. Bukan Wani Piro ya. Wani. Tahu ya, Permata, wani itu apa? Coba kalau tahu, angkat tangannya coba. Permata. Langa pernah idah, sorry. Wani, lebah. Ah, kalau dibilang lebah, tahu ya? Iya, wani ya. Tambah satu perbendaharaan kata kalian dalam bahasa Karo. Jadi lit sada turi-turin kerna wani. Ya. Kepeken wani enda i bas turi-turin ndai ituriken maka, kalau dia masuk ke dalam gelas kopi, mungkin masih ada sisa kopi di dalamnya yang sudah diminum, kopi yang sangat nikmat me bage. Dalam kisah itu, i bas turi-turin ndai, wani e la tehna dalan darat. Dia tidak tahu jalan keluar, padahal kalau gelas kopi itu sangat besar ya, bisa langsung keluar saja dia mudah sekali. Tidak ada tutupnya, labo erpenutup gelas ketika kita minum kopi. Dia akan berterbangan di dalam saja, di dalam saja, sampai akhirnya dia mati. Dia tidak tahu mencari jalan keluar. Padahal sebenarnya jikalau dia melihat ke atas dan terbang ke atas, dia akan selamat. Enda gambaren-gambaren kegeluhen. Kegeluhenta manusia tupung paksa ngalaken erbagai situasi keadaan. Ketika kita menghadapi berbagai pergumulan hidup yang kita rasakan. Bagi wani ndai, dikune kita hanya berlari-lari atau berlarut-larut hanya dalam masalah kita, tanpa memandang kepada Tuhan. La ernalem man Tuhan, akhirnya kita dikalahkan oleh persoalan hidup yang kita hadapi. Perbeben si gejapken kita. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Isi ate Nabi Jeremia diingatkannya kepada orang-orang Israel yang ada pada waktu itu. Supaya bagaimana dalam Yeremia 17 ayat 5 sampai 10 ini, ada tiga hal, ada tiga hal ya yang disampaikan oleh Yeremia. Yang pertama, kerna kalak si nundalken Tuhan. Si peduaken, kerna kalak si ernalem man Tuhan. Si peteluken, Tuhan perdiateken perukuren manusia. Engkai maka bage? Apa yang menjadi dasar dari Yeremia menyampaikan pengajaran ini? Senina ras turang i bas gelar Tuhan, situasi keadaan kegeluhen tupung paksa si e ya. Bangsa Israel, bangsa si ipasu-pasu Tuhan. Situasi kehidupan pada masa itu ketika menghadapi musuh, ya, labo gegeh Dibata si idaramina lang. E E maka si pemena je ibahan kami, kalak si nundalken Tuhan. I bas ayat 5 seh 6, kalak si nundalken Tuhan, nina kai ndai i bas ogenta? Nina Tuhan, kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, mengandalkan manusia, mengandalkan kekuatannya, mengandalkan kehebatannya. Ya, bangsa Israel mengandalkan pasukan dari Mesir. Dia semakin banyak meminta pertolongan dari bangsa-bangsa lain, bukan kepada Tuhan. Ya. Dalam sistem kerajaan, jikalau mereka meminta pertolongan kepada bangsa lain, mereka harus semakin banyak membayar upeti. Me bage ya. Semakin banyak mereka harus membayar upeti sehingga mereka tidak memperhatikan lagi situasi keadaan bangsa mereka sendiri. Tidak masalah terjadi ketidakadilan, ketertindasan. Bagaimana kira-kira situasi keadaan si lit tupung paksa si? Sedangkan para nabi sudah mengingatkan, termasuk Yeremia, supaya tetaplah andalkan Tuhan. Menghadapi musuh, andalkanlah Tuhan. Tapi apa yang mereka lakukan sehingga Tuhan mengingatkan, kalak si nundalken Aku, si erpengarapen man jelma, mengandalkan manusia saja, kalak si ernalem man gegehna, mengandalkan kekuatannya sendiri, kehebatannya sendiri, menganggap diri kuat, menganggap diri hebat, Kuukum kerina. Ya, Kuukum kerina. Hal yang lebih luar biasa lagi ikataken Jeremia, iadesken kayu kitik-kitik i gurun pasir. Ini gambaran ya. Ini gambaran kalak si nundalken Dibata. Turah i taneh mesawang si kerah, i babo taneh sira, ise pe la lit si tading i je. Berarti tidak ada kehidupan. Itulah tadi penghukuman tadi ya. Iya. Kai pe la turah. La lit kai pe si mehuli jadi man bana. Ini kan gambaran bagi si, adi cek kami enda, enda kuga nge batang kayu si maksudkenna enda i jenda te kami. Kepeken batang kayuna enda ndai, uratna e, urat serabut dia. Jadi ketika angin datang, dia akan langsung mati atau kering. Masa kekeringan di padang gurun, ya kan? Dia langsung mati, tidak ada kehidupan. Bagem gambaren kalak si nundalken Dibata. Orang yang lebih menganggap dirinya hebat daripada Tuhan. Mempermuliaken dirina asangken Dibata. E maka lit istilah si ngatakenca mencuri kemuliaan Tuhan, nina kami bage. Ya, lebih memuliakan dirinya, lebih mengutamakan dirinya, erpengarapen man jelma, janah ernalem man gegehna jine, kai nina Jeremia, "Kuukum kerina. La lit kai pe si mehuli jadi man bana." Ya, si peduaken, kerna kalak si ernalem man Tuhan. Kai si isehken Jeremia i bas Jeremia 17 ayat 7 seh 8? "Tapi kalak si ernalem man bangku, kupasu-pasu kap ia." Dalam Alkitab kita bisa lihat ya, orang-orang yang mengandalkan Tuhan, orang-orang yang hidup dalam firman Tuhan, orang-orang yang mengutamakan Tuhan dalam hidupnya, ipasu-pasu Tuhan. Contoh misalnya ya, banyak ya tokoh-tokoh Alkitab. Abraham dengan berbagai pergumulan dia hadapi. Enggo ia metua langa jumpa tuah. Enggo ka pe ibereken Dibata Isak, ipindo Dibata ka i bas ia nari. Pergumulan yang berat. Tapi dia tetap saja hidup di dalam firman Tuhan. Tetap saja melakukan kehendak Tuhan dalam hidupnya. Ada banyak ya. Ratu Ester keluar dari zona nyamannya sebagai seorang ratu untuk menyelamatkan bangsanya. Ya. Luar biasa. Kuga kalak si ernalem man Tuhan i bas kegeluhenna ya. Kalak si ernalem man bangku, kupasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler. Uratna njoler seh kempak lau. La aru atena tupung paksa perlego. Erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego. lalap meramis buahna. Ini gambaran orang-orang yang mengandalkan Tuhan. Dalam kehidupan kita, ketika kita mengandalkan Tuhan, berserah, berharap kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan dalam pergumulan hidup yang berat yang kita hadapi, Tuhan kuatkan kita. Ipegegehina kita ngalakensa. Tuhan berikan hikmat untuk kita dapat melakukan sesuatu apa yang kita bisa lakukan untuk bisa keluar dari masalah pergumulan yang kita hadapi. Ya, enda man kalak si ernalem man Dibata. Lalap meramis buahna. Ya, lalap meramis buahna. Luar biasa ketika kita mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Bagi kai ndai si ikataken tema man banta kerina, kalak si ernalem man Tuhan, ndatken pasu-pasu. Ya, e jelas kal, kalak si ernalem man Tuhan, lalap meramis buahna. Artinya apa? Apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat itu menjadi berkat Tuhan bagi orang lain. Apa yang kita perbuat itu dapat menguatkan orang lain, itu dapat menopang orang lain, tersampati ia. Mungkin dalam hal yang sederhana yang kita lakukan, tetapi itu punya dampak yang besar bagi orang yang menerimanya. Mun siakap kitik kal, ya, man banta la mberat, man kalak e terakap kal man bana. Banci sibayangken kalak si muas kal ia ketika diberikan air, ya, ibereken lau man bana, lau, ya. Ya. Ibereken lau enda man bana. Minem ia, me puas kal akapna, me bage. Bukan persoalan banyaknya air itu, tidak. Tapi memang dia kehausan. Kita hanya memberikan air. Me ernanam kal e man kalak si deban, si ndatkensa, si nggejapkensa, si ndatken penampat si enggo isehken kita e. E maka, kita kerina iajuk kuga segelah jadi kalak si tetap ernalem man Tuhan, segelah kai, segelah i bas kegeluhenta pe lalap meramis buahna. La macem ya, macem, adi macem e bagi buah kai si macemna ya. Lenga pe sipan enggo macem, mis leben ayo taringut. Ya, lenga pe sipan ya enggo macem ayo taringut. Piah dungna lanai teta sipan pe. Ya. Contoh misalnya istilah si pernah kataken kami, Kristen kedondong ya. Darat mejile tempa, tapi bas seh kal macemna. La ka ngenca macem, pan terus ku bas erduri ka, terkarat luka ka. Darat e ngenca mehuli mejile man tatapen, bas e lang. Ya. Bas e lang, ula kal kita bage. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Hal yang ketiga yang disampaikan oleh Yeremia, Tuhan mperdiateken perukuren manusia. Tuhan melihat sampai kedalaman hati kita. Dalamnya laut bisa diukur, dalamnya hati manusia siapa yang tahu? Iya, bisa diukur kedalaman laut. Tapi dalam hati manusia, lit jelma e teridah arah darat bagi ning kami ndai, mehuli, perbahanenna seh kal ulina. Tapi dikune i bas pusuh e macik, mbau i bas, harus bertobat dulu, metanoia, bertobat. Ya, arah perukuren-perukuren si la mehuli. Adi si inget turi-turin kerna Raja Daud mengambil Betseba menjadi istrinya, semua orang tidak tahu apa yang dia rencanakan. Me bage. Rapi, bagus, tapi apa yang dalam hatinya busuk. Bukankah karena itu Daud akhirnya mengalami hukuman anaknya yang pertama dari Betseba? Mate. Ya, penghukuman yang dia rasakan. Oleh karena apa yang dia lakukan itu jahat. Ya, tapi dikune kai si lakuken kita bagi kami di bas pusuhta, ya, ndarat pe mehuli ka, sukacita, mabai kedamen, ya, mpegegehi kalak si deban, nampati kalak si deban, bas pusuhta ai pe bage, seh kal ulina. Ya, seh kal ulina. Erkiteken si e, Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Dibata me ngenca mperdiateken seh ku perukuren manusia, bali ras turi-turin tupung Daud ipilih jadi raja, me bage. Lit senina-seninana, ituduhken bapana man Samuel, enda jadi raja. Adi si enda kuakap kari e enggo jadi raja nari nge. Ya, tempasna i luar biasa, hebat, gagah, ganteng, gedang ka. Cocok postur tubuhnya menjadi seorang raja. E pe lang. Si peduaken, uga pa pe sekali si enda. I bas tatapen manusia, dalam pandangan orang, wah, ini nanti yang maka enggo cocok kal e, hebat kal e. Enggo pas naring, enda naring kari si pilih jadi raja. E pe lang. Itu juga tidak. Jadi, sampai kedalaman hati kita Tuhan tahu. Ya, mehuli pe ninta ndarat, tapi kune i bas e macik, la lit gunana. Nggak ada artinya. Mehuli kita ndarat, mehuli ka kita erkiniteken man Tuhan. Itu yang diharapkan dalam hidup kita. Seperti bangsa Israel tadi ya. Tetap ia ersembah man Tuhan, tapi pindona penampat man kerajaan-kerajaan si deban, lanai iperdiatekenna bangsana, sehingga terjadi penindasan, kekerasan. Ya, kan nggak ada artinya kan? Sehingga apa yang terjadi kalau kita baca dalam kehidupan orang Israel? Mereka dihukum. Apa penghukumannya? Dibuang ke pembuangan Babel. Me bage ya turi-turinna. Ya. Karena formalitas semata dia melakukan kebaikan. Gelah idah kalak ia mehuli. Gelah idah kalak ia tutus ersembah man Tuhan. Gelah idah kalak ia selaku sekalak si bangsa pilihan Dibata, tapi situhuna ukurna la bage. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Genduari isingetken kal man banta, segelah kita alu tutus ernalem man Tuhan, tetap mengandalkan Tuhan, datang kepada Tuhan. Itu yang dialami oleh orang-orang yang datang kepada Yesus. Di dalam pelayanan yang dilakukan oleh Yesus bagi ogenta ndai i bas Matius 4 ayat 23 seh 25. Ya. I daerah Galilea Jesus ngajar i bas rumah pertoton. Ya. Ipepalemna kerina pinakit bage pe si mesui i bas daging kalak. Jadi Yesus mengajar dan menyembuhkan. Nai kuakap lenga bo lit live streaming me bage. Tapi bisa banyak orang yang tahu. Uga maka banci bage ya. Adi genduari e wajar saja ada ibadah live streaming. Jenda kita kebaktin, luar negeri ah pe banci idah kalak. Pada masa Yesus dulu, je ia ngajar, enggo nterem kalak si metehsa perbahanen si mbelin si lakokenna. Kai si kataken bas bahan ogenta ndai, mbar berita kerna Jesus seh ku Siria. Nterem kalak ndahi Jesus ras ngikut-ngikut Jesus si asalna i Galilea nari, Dekapolis nari, Jerusalem nari, Judea nari, lepar Lau Jordan nari. Ya, nggak ada dulu live streaming, nggak ada. Ya, nggak ada media sosial, nggak ada, tapi bisa luar biasa seh ku bas kerina daerah. Mari sinen kentisik ya. Sekali-sekali kita melihat peta Alkitab lagi. Mari sinen. Gelah enggo sidah. Sebab perlu kang sinen pustaka e. Lit peta i je me bage. Sekali-sekali kita perlu lihat bagaimana persebaran firman Tuhan, karya Tuhan itu luar biasa dari apa yang dilakukan Yesus. Adi sinen ndai daerah Galilea, ya, Galilea, i je teridah di sebelah utara Galilea itu adalah Siria. Banci sibayangken kuga ndauhna enda ya. Luar biasa, ratusan kilometer dari Galilea ke Siria, di sebelah utara dari Galilea, ketika Yesus mengajar dan menyembuhkan orang sakit. Beritanya itu sampai kepada banyak orang. Dan juga, kai si kataken ndai i bas Matius 4 ayat 23 seh 25. Nterem kalak ndahi Jesus ras ngikut-ngikut Jesus si asalna i Galilea nari, ya. Galilea, Dekapolis, Jerusalem, Judea, lepar Lau Jordan nari. Bisa kita lihat dalam peta yang satu lagi, luar biasa itu jaraknya yang sangat cukup jauh. Ya, perdalanen marenda labo bagi perdalanen paksa genduari. Datang kepada Yesus yang ada pada waktu itu di daerah Galilea, me bage nina ndai. Daerah Galilea, mereka datang kepada Yesus. Mereka percaya kepada kuasa Yesus. Ernalem ia man kuasa Dibata. Ya, bukan dengan cara yang mudah masa sekarang ini, erpesawat kita banci, ermobil kita banci. Ya. Dulunya tidak. Tapi dengan cara yang demikian pun mereka yakin akan kuasa Tuhan Yesus. Mereka datang kepada Yesus dan mengikut Yesus. Ernalem man Tuhan. Janah kai si igejapken kalak enda ndai? Ipepalemken Tuhan ia i bas sakit penakitna nari. Ya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem i bas kegeluhenta ya. Ipepilihken dua bentuk kehidupan manusia bagi kai si kataken kami ndai perlebe, ernalem man Tuhan, nundalken Tuhan. Siapa si pilih? Adi Josua jelas kal pilihenna. Ya, dalam Yosua 24 ayat 15b, "Aku ras isi jabungku Tuhan saja ngenca isembah kami." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, pilihan apa yang kita pilih dalam hidup kita selama ini? Apakah ernalem man Tuhan atau mengandalkan diri kita sendiri? Nundalken Tuhan. Terkadang kita katakan mengandalkan Tuhan, mengutamakan Tuhan, ernalem gelah man Tuhan Yesus. Kula ukur tendingku, endesken geluhndu bana. Siendeken. Tapi kemanusiaan kita, ya, tetap kita andalkan. Kita meragukan kuasa Tuhan. Oleh karena itu, isehken Tuhan Jesus pe man banta pengajaren i bas Lukas 10 ayat 27, i bas bahan invokasio ndai nina kai? Erjabap guru undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi badanndu." Lukas 10 ayat 27 ini adalah percakapan Yesus dengan seorang guru, orang Farisi. Dia tahu prinsip firman Tuhan. Maka ndai, erjabap guru undang-undang. Ya, inilah yang melatarbelakangi kisah orang Samaria yang baik hati. Yesus menjawab pertanyaannya dengan menceritakan cerita orang Samaria yang baik hati. Kenapa? Karena guru undang-undang ini tahu dia konsep firman Tuhan. Kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe kelengi temanndu manusia. Tapi apa yang dia lakukan? Apakah demikian? Tidak. Maka isingetken man bana. Mungkin kita juga banyak tahu tentang firman Tuhan. Ya. Bagi temata ndai, ernalem man Tuhan, ndatken pasu-pasu. Ernalem man Tuhan, ndatken pasu-pasu. Bagaimana caranya kita ernalem man Tuhan? Ya, kuga carana? Jangan hanya sekedar banyak tahu firman Tuhan, banyak tahu firman Tuhan. Tapi mari lihat apa yang disampaikan Yohanes 15 ayat 7. Yohanes 15 ayat 7, mari ras-ras kita kerina ngogekenca. Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Kam tetap i bas Aku, katangKu tetap nggeluh, nggeluh. Hidup. Jadi ini tampak dalam sikap hidup kita setiap hari. Nggeluh. Bukan hanya ada di dalam otak pikiran kita saja, tanpa dilakukan. Tapi harus kita lakukan dalam hidup setiap hari. Ya. Banci ipindondu kai pe atendu janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Kai si ipindondu e, ya. Tapi seturut dengan kehendak Tuhan lo kari sekali, ah, kupindo sen 1 M man Dibata. Erdahin pe ita lang. La lit usaha si lakoken, ertoto saja ngenca, labo ibereken Dibata. Bisa jadi, la kin ibereken Tuhan pe. Gelah kai? Jangan sombong. Iya, adi ertoto kita kai pe mis jawab Dibata, ia enda anakku sombong. sombong rohani. Ya, sombong rohani. Dia merasa dirinya paling hebat. Ula ka kita bage. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas kerina situasi, perbeben nggeluh, keriahen ukur si gejapken kita pe, tetaplah kita ernalem man Tuhan. Kai si jadi perbeben nggeluhta, endesken man Tuhan. Bagi ende-enden pujin i bas Kitab Ende-enden nomor 202, mari ras-ras kita ngendekensa Kitab Ende-endenta nomor 202. Ayat si pemena saja, "Ernalem gelah man Yesus, kula ukur tendingku. Endesken geluhndu baNa, keleng ateNa bandu." Ernalem gelah man Yesus, kula ukur tendingku. Endesken geluhndu baNa, keleng ateNa bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, Musik terus memuji Tuhan, kami mengundang kita semua untuk mengambil sikap berdoa. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, apa pun yang menjadi pergumulan hidup kita pada saat ini, mari tetap mengandalkan Tuhan. Mari tetap berserah kepada Tuhan. Ernalem gelah man Yesus. Kula ukur tendingku. Endeskenlah man Tuhan perbeben si gejapken kita paksa genduari enda. Ampeken arah pusuhndu si mbages nari man Dibata. Tuhan, melala kal perbeben si kugejapken paksa genduari enda, Tuhan. Banci jadi erkiteken sakit pinakit si igejapken kita. Banci jadi perbebenta i bas pebelin-belin anak-anakta i bas jabu. Boleh jadi masalah di tengah tempat kita bekerja. Boleh jadi juga dalam komunikasi kita dengan teman-teman, dengan orang tua. Mungkin juga tantangan dalam pelayanan ini. Ingat bahwa Tuhan tidak pernah berjanji langit selalu biru. Tapi janji penyertaan Tuhan Dia nyatakan. Mari sehken man Tuhan kai si jadi perbebenta janah pindo gegeh i bas Ia nari. Pindo kepentaren i bas Ia nari. Seh maka kita ngasup ngalaken erbage kiniseran si igejapken kita paksa genduari. Tek kami, Tuhan, kuasaNdu la ersibar i bas geluh kami. Endesken kami tuhu-tuhu man baNdu kai si jadi perbeben geluh kami, Tuhan. Subuk i tengah-tengah jabu-jabu kami, mungkin lit jabu-jabu si nggejapken kiniseran, perbeben persoalen i bas jabu, i bas pendahin kami, i bas ekonomi jabu kami, lit i bas kiniseran, i bas pebelin-belin anak-anak kami, Tuhan, ntah sakit pinakit si igejapken kami. O Tuhan, Kam me Dibata si erkuasa i bas geluh kami. Bereken gegeh, pepalemken kami si lit i bas keadaan sakit, gelah kami tetap banci ndalani kegeluhen alu mehuli. Bujur Tuhan, ajarindu kami tetap setia ernalem gelah man Yesus. Mari alu sikap ertoto, si penangkih ende-endenta si jadi pertotonta man Tuhan. Ernalem gelah man Yesus. Teguhlah ukur tendingku. Endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. Alu sikap ertutuh si endeken ernalem gelah man Yesus. Ernalem gelah man Yesus, kula ukur tendingku. Endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. Ernalem gelah tutus min gelah. O Yesusku, bana aku ernalem gelah tutus min gelah. Ernalem gelah tutus min gelah. O Yesusku, bana aku ernalem gelah. O Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, tek kami Kata Dibata si enggo isehken man kami, ngajari kami tetap setia ernalem man Tuhan i tengah situasi keadaan kami paksa genduari enda. Pandemi si tetap jadi perbeben kami seh paksa genduari. Tuhan, pegegehi kami guna ngalakensa, pengasup kami, Tuhan, dalani geluh kami alu mehuli. Pengasup kami pe ngelakoken Kata Dibata enda i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, penggalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Sikataken bujur dage man Dibata i bas lias ras perkuahNa man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bagin pemena ras peduaken. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Bapa si mulia, Bapa si lit i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur bandu, Tuhan, Kam kap ngenca Dibata si isembah kami i bas geluh kami. Ajari kami tetap setia ernalem man bandu i bas kerina situasi keadaan geluh kami. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami sehat-sehat, mejuah-juah, megegeh kami kerina erkiteken Tuhan. Kam enggo masu-masu usaha pencarin kami. Kam enggo masu-masu kerina isi jabu kami. Kam enggo masu-masu dahin pelayanen i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Tuhan enggo masu-masu kami kerina, isehken kami bujur man bandu. Tanda pengataken bujur kami enggo ipepulung kami persembahen kami, alokenlah Tuhan persembahen kami enda jadi persembahen si ngena atendu. Alemilah pe kami i bas kerina salah dosa kami, Tuhan. Segelah kami tetap metunggung i adep-adepen Tuhan, i bas mpenangkih pertoton syafaat kami enda. Bapa si dem alu perkuah ate, ertoto kami, Tuhan, kerna situasi bangsa ras negara kami enda, Omikron si lit i sekitar kami. Tek kami belinen kap kuasandu, Tuhan. Bereken kami kepentaren, ajari kami kerina banci njagai kesehaten kami. Segelahna sehat mejuah-juah kami, njagai kesehaten senina dingen turang kami si deban. Segelahna kami pe la jadi kalak si banci menularken pinakit man kalak si deban. Tek kami, Tuhan, si mereken man kami kerina kepentaren, segelahna kami ras isi jabu kami, ras kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, keluarga kami, tetangga kami, warga negara Indonesia enda sehat-sehat, mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Terlebih i bas usaha pemerintah kami pe, guna banci negara kami enda ndarat i bas perbeben erkiteken pandemi enda, Tuhan. Upaya vaksin si terus idalanken tek kami, bekas pasu-pasundu pe banci terus idalanken mehuli. Warga negara Indonesia enda kerinana, berekenlah kami kesadaren guna banci mendukung kai si enggo ianjurken pemerintah kami, segelah negara kami enda lit i bas dame sejahtera, Tuhan. Totoken kami pe kota ingan kami tading, kota Bekasi enda, ajari kami kerina erdahin guna kiniulin kota ingan kami tading, e me kap kota Bekasi enda. Idahiken kami dahin kami alu tetap ernalem man Tuhan, mabai kiniulin man sekelewet kami, terlebih pe nandangi kami rikut ras isi jabu kami. Pasu-pasu usaha pendahin kami kerinana, Tuhan. Ngawan ni perpulungen Tuhan, i japa pe ringan, tetap banci ndalanken usaha pendahin alu mehuli i teruh perkuah atendu. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kekelengen-kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, pemulihan i bas sakitna nari. Kam si masu-masu anak kami si Ane Limbeng, si sangana irawat i Rumah Sakit Primaya. Tek kami Kam si mereken pemulihen kesehaten si sempurna man anak kami enda. Kekelengen kami Nora nande Brian, ras anak kami Brian Ginting. Tek kami sehat mejuah-juah i teruh perkuah atendu. Itotoken kami orang tua kami Nini Ribu Kristiano, si sangana sakit i rumah sakit Adam Malik. Pasca ia pemasangan pemacu jantung, segelahna pe Ribu Kristiano sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Totoken kami kekelengen kami nande Monica Kaban, segelah ia pe tetap megegeh, sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Bage pe kerina ngawan ni perpulungenndu, bereken kesehaten, kejuah-juahen. Tek kami Tuhan si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami dingen ngataken bujur man bandu, kerna kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna. E me kap kekelengen kami, keluarga pertua kami, keluarga pertua Bapa Ayu Bangun, keluarga Nande Salom Tarigan, bage pe keluarga pertua Bapa Ian Surbakti, keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan, keluarga Bapa Kembar Sitepu, panitia HUT PJJ Bojong Menteng 2 si erulang tahun petelu tahunken i bas tanggal 6 Februari. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda, segelah i bas kegeluhenna pe tetap nggejapken pasu-pasu Tuhan, janah ngendesken persembahen si jadi bagin Tuhan man bandu saja erkelangken gerejandu. Ajari kami kerina pe Tuhan, ngawan ni perpulungen Tuhan, ikut muat bagin i bas kami ngejapken pasu-pasu Tuhan si simpar i bas geluh kami. Kai si jadi bagin Tuhan, iendesken kami man bandu arah persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, alu bage tek kami simpar pe tetap pemere Tuhan i bas geluh kami. Bujur Bapa, isehken kami man bandu. Tuhan, ngataken bujur pe kami kerna kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen, e mekap kekelengen kami Andre Surbakti, Yus Ephraim Barus, Febri Beru Ginting, Ari Febrianto Purba, Jeffrey Pardosi. Tek kami pe Tuhan, maka kekelengen kami enda kerina tetap i teruh perkuah atendu, sehat mejuah-juah. Bujur i bas Tuhan enggo menambahken usiana 1 tahun i bas 1 minggu enda. Tuhan si masu-masu ia kerina. Keluarga orang tua kami, keluarga Bapa Delila, kam pe si masu-masusa. Segelah i bas hari ulang tahun perjabunna pe, tetap Tuhan si masu-masusa. Sehat mejuah-juah ia sada jabu, tetap setia ernalem man Tuhan. Totoken kami pe kerina serayan Tuhan i tengah runggun enda, pandita, pertua, diaken, nora naras anak-anak, pengurus PJJ sektor Narogong, Rawalumbu, Bojong Menteng 1, Bojong Menteng 2, pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata, KAKR Saitun, guru-guru sekolah minggu, kepanitiaan si lit i tengah runggun enda, panitia pembangunen gereja kami. Tek kami, Tuhan, berekenlah man kami kerina kinirsada nari i bas dalanken dahin pelayanen, seh maka reh majuna pelayanen GBKP Runggun Si Telu Sada i teruh perkuah atendu. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan, nterem pe si ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i tengah runggun enda. Tek kami enda kerina erkiteken gejapken mbelinna keleng ate Tuhan i bas geluh tep-tep wari. Dage idalani kami me kegeluhen kami kerinana. Tuhan masu-masu kami kerina, masu-masu orang tua kami Saitun, sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Jabu-jabu si ngarapken tuah anak dilaki, anak diberu i bas jabuna, Tuhan si nehkensa pe Bapa. Kekelengen kami si langa jumpa pendahin, Tuhan, arapken kami kal tuhu-tuhu jumpa pendahin si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Bage pe anak-anak kami si sekolah denga, i bas studina pe Tuhan, amin pe secara online denga ilakoken erkiteken pandemi enda. Tutus atena ndahiken persekolahenna alu mehuli. Anak-anak kami si enggo pantas jumpa teman geluh, jumpa teman geluh si erkiniteken man Tuhan Jesus, si enggo erdahin tutus atena ndahiken pendahinna. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu, dalani kami kegeluhen kami tep-tep wari, Tuhan tetap nemani kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, bage pe kerina dahin-dahin pelayanen kami endesken kami ku bas tanNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Genduari seh kita kunehken perpadanenta man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan, kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Si peduaken bali ras si ndai, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Erpadan aku, o Tuhan, kukelengi me Kam, lebihen asangken kai pe bas doni enda. Kukelengi me Kam, arah ngkelengi temanku manusia. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 352, bagin si pemena ras si peduaken saja. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ndialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. KekelengenNa la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. IkawaliNa kam, ipegegehiNa, ras ipasu-pasuNa me kam, guna ndalanken si ngena ateNa. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Pulungen kundul. Mari ngataken bujur kita man Dibata, arah pertotonta, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, teken lias ras perkuah ateNdu, ibadah kami enggo banci dalan alu mehuli. Bage pe, mindo kami perkuah ateNdu, maka Kam si pepanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami sekalak, gelah banci pe kipakeken kami bas kegeluhen kami, KesahNdu si Badia, si nempati kami i bas makeken kataNdu, bas kegeluhen kami wari lepas wari. Bage pe man pendeta kami si enggo nehken kataNdu, Kam si masu-masu pendeta kami enda, i bas kerina pelayanenna, berekenNdu keriahen ukur, kemalemen ate, kejuah-juahen, bas pe kesehaten, gelah tetap ia ngasup ndalanken pelayanen-pelayanen si enggo iampekenndu man pendeta kami enda. Bage pe man naras ras anak-anak, Kam tetap si masu-masu, si mereken kejuah-juahen, keriahen ukur, gelah ngasup ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe man pertua kami, Bapa Ian Surbakti, si enggo jadi liturgos, Kam si masu-masu pertua kami enda, i bas kerina aktivitas pelayanenna, bage pe pendahinna, berekenndu keriahen ukur, kemalemen, kejuah-juahen, rikut pe man Nora ras anak i tengah-tengah jabu, gelah tetap setia numpak-numpak pelayanan pertua kami enda. Bage pe man kami kerina si ikut muat bagin i bas wari si sendah ngelayani Tuhan, song leader, bage pe organis, bage pe multimedia, ras pe kolektan, kerina Kam si masu-masu i bas kegeluhen kami, gelah tetap kami ngasup ndalanken pelayanan-pelayanan si enggo isehken Tuhan man kami. Bage pe man kerina kami si ikut muat bagin i rumah pe, bage pe i bas gereja enda, Kam dalanken si mehuli kami. Kegeluhen kami. Alemindu kami bas Sik lebe, jadi man banta kerina ngawan perpulungen, apai pe labo dalih. Jadi, isehken kami man banta kerina, makana apai kita si terkontak erat ras si terpapar, subuk i rumah ntah i ja pe, adi langa kita i-PCR, asa bancina kita live streaming i rumah saja. Si sakit, flu, pilek, demam, i rumah nari saja kita ikut live streaming. Enda me man banta, bage pe man kita orang tua, si lit anakta KAKR ntah pe remaja. Si ikuti kebaktin balita jam 11, bage pe anak tanggung jam 12 via Zoom. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Bujur.